Bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa nos bay trece bo um, e di tres partido pa loke ta trata playoff di seis. Caminda awe ta toca turno na e equipo di Real Rincon contra equipo di Atletico Flamingo. Ya tur cos ta prepara pa e equiponan bay subi tereno, arbitronan tambe ta cla. Nos tin, na nos djis pasa riba e alineacion cu nos tin di e dos equiponan pa asina duna bo un bista pa bo sa kico bo ta bay verwacht awe den Stadion Antonio Trinidad. Bo sa bo no tin nada di haci na cas, core yega Stadion Antonio Trinidad y bin disfruta di e e Bin disfruta di e partido awe entre Atletico Flamingo y tambe Real Rincon. Nos ta cuminsa cu ekipo di Flamingo djes prome djesunnan nos ta bay duna bo nan. E prome djesunnan cu nos a tuma nota di dje cu ta nan ta sali cu Satalaya den gol. Nan tin Den nan liña defensivo, Cristian Luna, Terrence, tambe ta Terrence Trinidad ta den parti defensivo hunto ku Keylan da Silva i Mauro Sicilia. Den parti medio campo, Atletico Flamingo tin Fabio Irick, Oliana i tambe Anita, Anita Conoci como Rocher, Anita, Michel. Y den e parti ofensivo, awe, nan tin Pampu, Clara, nan tin Ridion, Michel y tambe nan tin e hungador Farson Reina. Esey ta e Djesunan ku nos tin notá ku Atlético Flamingo ta bai ranka sali ku nan awenochi i mientrastantu Real Rincon tin Santiago den gol. Nan ta bai ataká òf defendé ku Cedric Blanken, Robert Frans, tambe Ruwentley Anthony Jamison Santiago. Den e parti di mediokampo nan tin Yanga, Arton Cicilia, Jemrick Santiago i Ridion Piar. I nan ta bai ataká ku Leomar Yanga i Rutger Todey. Esei ta e djesunnan ku ta kuminsá pa ekipo di Real Rincon. Awe nan ta bai den nan promé enkuentro pa loke ta playoff di seis. Buèlta di seis akinan via I nos di Bos di Boneiru sigur ta duna be e narashon manera semper bo a kustumá kuné, esun ku ta sona te den bo kurason, direktamente for di Stadion Antonio Trinidad. Ya e dos ekiponan kla prepará pa subi tereno. E ekipo di Flamingo manera semper nan tin nan uniform oraño ku pretu raya vertikal. Oraño y preto, sportboek preto y ekipo di Real Rincon den nan uniform un color maron crem asina nan tin. E arbitronan cu ta bay dirigi e partido nos a mira Nicolas, nos a mira Milan y tambe Nos ta mira Geoffrey Angela, e arbitro principal ta Nicolas y e dosnan na liña ta Geoffrey Angela y tambe Milan cu ta esun cu ta bay cuarteto cu ta bay dirigi e partido. E arbitro di mesa nos a mira cu ta Glenson Bernabela. Esei ta e kuarterto ku ta bai dirigí e partido entre Real Rincon i tambe Atletico Flamingo. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7, manera semper nos ta ei. Despues di basta rato nos ta bek aki den Stadion Antonio Trinidad den e kaseta di transmishon pa loke ta trata Bos di Boneiru. Sin duda, na e momentonan ku e dos ekiponan subiendo tereno, bo por sigui nos riba nos pantayanan di Tur nos plataformanan ku nos tin pa ofresé bo, kual ta Sci-Fi Kanal 6, Kanal 74 di Talbo. Nos tin nos Facebook page tambe di Bos di Boneiru. Riba YouTube tambe, página riba YouTube, kanal di Bos di Boneiru tambe riba YouTube bo ta haña nos pa mira. I naturalmente riba www.bosdiboneiru.nl. punto com. Nos ta bai pa himno di Boneiru. Y asina bo a scucha e himno di Boneiru, himno nacional di Boneiru. Ta zona aki den Stadion Antonio Trinidad. Preparando pa nos bai wak e partido aki Real Rincon y tambe Atletico Flamingo. Djaluna tabata tin wega di futbol, tabata ta Vespo ka gana di ATC ku skor di sinku pa pa tres. I ayera tambe ta tin partido di futbol kual tabata Uruguay ku ta pèrdè kontra ekipo di Vitesse ku skor di 5-0. Kapitan pa ekipo di Atletico Flamingo ta Roger Michel Anita. Miyon konosí komo Boroto, e famoso Boroto. Ta kapitan i Arton Sicilia ta kapitan pa Real Rincon. E ekipo di Real Rincon ta bai sali manda direkshon nort aki den stadion. Direkshon di E molinanan di bientu i Atletico Flamingo ta bai sali manda direkshon sùit. Aki na Boneiru nos ta bista seru di sùit. Nan ta bai manda den e direkshon ei. Nos tin un bon bientu ta supla aki den stadion tambe i ban spera ku esaki ta bai bira un tremendo partido. Hendenan ta yegando stadion. Nos ta mirando fanatikonan a kuminsá yega stadion. Pa asina disfruta dje partido entre Atletico Flamingo y tambe Real Rincon. Guardando e minuutnan pa nos haña prome 45 minuut di e partido aki nos sali manera nos a bisa por Flamingo Atletico Flamingo ta sali manda direccion Zuid, Real Rincon naturalmente direccion noord. Esaki ta bay bira interesante. E partido aki ta interesante. Prome tres puntonan sigur ta hopi interesante pa tur e dos ekiponan ke nos ta bay mira un tremendo futbol awe aki den stadion. Rapidamente manera mi a bisa bo Zatalai ta den gol pa ekipo di Atletico Flamingo y Santiago ta den gol pa ekipo di Real Rincon. Tur kos ta kla, arbitro ta check ku su linesmannan, e ta check e porteronan, e ta wak rond di dje pa asina e bai hasi e pitaso, e pitaso ku ta bai bini awor. Pitaso i e bala kuminsá drei riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad, riba e tereno dominá pa ekipo di Real Rincon. Pase cambiá completamente riba e banda robes. Santiago ta ricibi, e ta entreg'el un poco dilanti pa Cabuya. Cabuya ta perde bala, e ta yega cerca e hungadornan di Atletico Flamingo. Nos ta mira cu Oliana ta rechasa e bala, e ta segui'el na banda na favor di ekipo di Real Rincon. E prome minuutnan di wega, wega a cuminsa riba un sero sero aki. Saludo na tur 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 nos fanaticonan cu ta sigui e narracion bibu. E narashon ku ta sona te den bo kurason ora ku tin un pitaso ku ta tiro liber na fabor di e ekipo di Atletico Flamingo. Tiro liber e ta saka mesora, kinan ta e hungador ku ta Luna ta risibi e bala meimei tereno. E ta yega serka Oliana kambiando buskando Mauro Sicilia ku ta riba e banda drechi ku ta filtra e bala dilanti buskando e hungador Rojal Anita. Tocando e bala patras, e capitan ta entreg'el na Mauro. Mauro ta bira cara, e ta buscando un compañé. E ta sigui move cu e bala, e ta toca e bala, e ta hañando akinan e hungador Da Silva. E ta entreg'é na su portero Zatalay cu ta entreg'é mesora pa Mauro mas dilanti, hañando Anita cu ta perde e bala, e capitan. E bala ta lora, e ta sali na banda na fabor dje ekipo di Atletico Flamingo. Sake di banda ku ta favoresé Flamingo. E bala ta bèk den tereno. E kabesaso di Arton Sicilia. Esei tabata Jamison Santiago. Jamison Santiago otro sake di banda pero e biaha ta pa Real Rincon. Real Rincon riba e banda drechi net dilanti di e tribune parti robes di ekipo di Real Rincon kitando e bala den defensa rechazo di Trinidad e bala ta kai riba kabes di Frans ora ku Arton ta perde bala kinan ku Rijon e ta dale largo dilanti Coriendo ta Frans. Reina, kinan bo ta Santiago ta drenta duro pero Trinidad ta yega na tempo pa saka e bala na banda. Saka di banda, saka di banda na favor dje ekipo di Real Rincon ku ta buskando un atake riba e banda drechi. E bala aki ta bai wòrdu serká pa e hungador Blanken. Blanken ta buta e bala abou, Rutger Todey ke bala, Rutger ta bai laga Irek, e ta tin dos hungador riba dje, ta bringando e bala ku Luna ku ta kita e bala, awor ta Irek ta push'el e dilanti, Reina ta dominá, Reina ta lora pa buska moda di bai laga Blanken, Blanken ta entregando e bala awor na Todey, Todey mei mei ku dos hungador e tin ke bala den dilanti, bon kinan pa Leo Marianga ku ta perde bala pero Arton ta hinka pia ta gana e bala, e false ta bon butá, atakando e kruse ta bini Pierre, bala ta kai serka Luna. Luna ta dominá. E tin sa kara wak, e ta lòp e dilanti. Dominá pa Farson Reina, pa Hirek. Riba e banda robes, e ta dal e dilanti ku su pia robes. Koriendo ekipo di Flamingo e bala ta lora yega te serka un portero ku ta Santiago di ekipo di Real Rincon ku a saka e bala mesora riba e banda robes. Saliendo awor ekipo di Real Rincon. Y nana nos ta mirando Redion Piar ta subiendo. E ta entrega na Rutger Todey. E ta habri el riba linea pero coriendo Mauro Sicilia ta yega prome ta toca el pa su portero cu ta Zatalaya. Zatalaya ta cambia el mesora. Bala cu ta bin cay bon cerca Jemrick Santiago. Jemrick ta purba na bay den atake tin Luna riba dje. Luna ta slice kita e bala bunita. Bandera ta bay laira. Imposibel. No, no, eh, bonochi, bonochi, bonochi. Un saludo. La nos llama nos amigo Siki Caucho, Siki Caucho, bon bini den e transmisión. Danki pa tur e dianan ku bo hasi sakrifisio i esfuerso pa tene e narashon bibu. Sí, nos a hasié di kurason. Nos pashon esaki ta i nos ta ei, manera nos bisa ayera, nos no ta ei pa kompetí, nos ta ei pa trese kalidat pa henter e pueblo di Boneiru. Anto mi ta kontento, so awor aki nos tin hasta un televishon, pasobra bo ta mira e replay akinan huntu ku nos, bo ta mira e hungada, dus awor aki nos no por bai te serka Boris mas, aki aki tur kos ta. I manera mi a bisa bueno, e despues di e sliding, e di dos di dos intento e hungador a dal Jemrick si. El a logra di mishi ku Jemrick. Ok. A ver, nos ta dos bek den e caseta di transmision. Tras e bala de capitan cu nos ta yama Arton Sicilia. E ta wardando pitazo di arbitro cu ta drechando e barrera. Pa equipo di Atletico Flamingo tur cos ta cla. E partido ta 0-0. Esaki ta bos di Boneiru ke narracion cu ta sona te den bo curazon. Arton ta cla. Arton, Arton, Arton ta hisa cara wardando e pita. Cruce ta bini den area. E cabezazo! E bala! E bala, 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 e bala ta den gol di Robert. Robert Frans riba un cruce di su ruman homber Arton Sicilia ta drenta. Bunita subi bai laire ta cabeza e bala leu for di alcance di Zatalaya pa asina manda Real Rincon ariba 1-0 Ziki Caucho. Si, na di sinku minuut Robert, Robert Frans e veterano ta drenta su so akinan tambe no, anto ora ku bo enfrenta un bala asina ku kabes dificil dificil pa e keeper por logra di saka esaki. Correcto, na di sinku minuut y mei Real Rincon ta riba 1-0. Riba ekipo di Atletico Flamingo. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad. E ta serka Anita. E ta tokele patras pa Da Silva. Den su banda e taña Trinidad. Trinidad ta lastra e bala meimei pa Oliana. Oliana ta bira bai buska Mauro. Mauro ta riba e banda drecha ta subiendo. E ta kap, e ta warda, tokando patras pa e hungador ku ta Da Silva. Da Silva ta entreg'el e bek na Mauro. Mauro ta observá, e ta sigui avansá, e ta bai ku e pase largu dilanti poniendo e hungador John Anita na kareda. Michel ku e bala, e tin e bala, e ta krus'el den área. Rechaso ta bin di parti di e defensa. Frans dominá bon kinan pa e hungador ku ta Michel. E ta biel na banda ku Mauro. Mauro ta bolbe bai dilanti, entregando e bala kinan na e hungador ku ta filtr'é bon meimei. E ta yega serka Luna. Pa Oliana ku ta kambi'é kompletamente pa Fabio. Fabio, Fabio ta bringando e bala, e ta pèrdele ku Blanken. Pero ganando e bala ta Luna. Luna, Luna, Luna ta traha ku e bala. Luna tin ku pasa e bala, e ta pas'el pa Hirek. Hirek ta tok'el pa tras. Aki nan ta haña Trinidad. Esaki ta Terrence. Mas den su banda. E ta haña Da Silva ku ta kambia riba e banda drechi. E ta haña Mauro. Mauro ta kambi'é un tiki mas dilanti. Buskando e bala i nan e hungador Rujon. Rujon ta bek pa Sicilia. Sicilia ta buskando un kompañé. Ta tok'el e bek pa Rujon. Rujon ta bira ta bai. E tin ku laga e bala bai. E ta entreg'el na e hungador ku ta Oliana. Oliana ta hañando Trinidad riba e banda robes ku ta bai bek pa Oliana. Oliana pa Trinidad. Trinidad i Sekara wak. E ta lastr'é. Bon pa Rujon ta dominá den e medio kampo. E pase bon butá pa Hirek riba e banda robes. Atakando Atletico Flamingo. E krusa ta bini den área. E portero ta bai laira. E portero ta pòmp e bala ku ta bai kai serka. Anita ku ta laga e bala sali na banda na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. Real tin uno, Flamingo tin sero. Nan ta atakando buskando e gol di empate ku Mauro ku ta kita un fo'i su kurpa. E ta purba kita di dos pero e no ta logra ora ku Jamison ta dal e bala den kurpa di e hungadornan di Flamingo. E bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta dilanti uno sero. Nos ta hungando ya kaba shete minuut yegando ocho minuut di e prome tempu siki. Si Reni, mester bisa tambe no, oye a bisa portero Santiago esaki no ta Sifmar Santiago, esaki ta su ruman homber mas chikí ku tambe ta tresiendo un bon aktuashon sigur awenochi. Korekto, awor el a bai bon riba un hugada, el a kita e peliger mesora. Tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo ku ta buskando e gol di empate. Ora ku Oloshi ta gana tik tak tik tak yegando na ocho minuut mas diesinku sekondo. Uno pa Real, sero pa Flamingo aki den Stadion Antonio Trinidad. E publiko a kuminsá yega. Kon bai ku e publiko ayera? E no tabata manera esun aki. Ah, wel, oké. E no tabata manera esun aki. E no ta manera Ni esun djaluna Di djaluna tampoco. E, e, e ta un tiki bashí. Of nos tin, esaki nos tin ta, tin te maken ku djaluna ku djamars no ta dia di futbòl na Boneiru? Mi ta kere tambe si. Djarason si ta dia di futbòl. Dia di futbòl. Korekto. Tiro liber. Tras e bala. I, i bala ta den área. Tiro tambe bala ta den gol! E bala ta den gol! Atletico Flamingo! Ta ken ta autor dje gol aki? Anita. Anita ta autor. Boroto, nos a mira ku nos a replay awor aki serka Boris pa nos mira. E bala ta dal den barera, e ta kai den su pia, e ta djis schuif e leu for alkanse di e portero Santiago. E gol a kai na di nuebe minuut. Ate aki. Ata nos ta mira ripitishon riba nos pantaya akinan, na kas tambe nan ta mir'é. Mientras ke bala a sigui drai riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad e ta seka Jamison Santiago. Jamison mei mei tereno bon p'e kapitan ku ta Arton. Arton ta buta e bala, e ta lastr'el un poko dilanti pa Rutger Todey. Rutger perdendo e bala akinan, e bala kita, e ta mei mei den tereno. Ora ku e hungador Fabio Hirek, Fabio ta purba na bai. E ta entreg'el na Luna. Luna buscando Clara. Clara den careda. Pampu den careda. E ta cruza. E bala ta dal den curpa dje hungador. E ta schuif e bala. E ta sakel'e na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Flamingo. E partido ta empata na unu pa abo ka drenta den nos transmision. Bos di Boneiru. E rarashon ku ta sona ta den bo kurason. Te den bo kas. Atakando Fabio Ire ke kruse bunita kita di kabes. E ta den e area, kabesaso un bia mas. E peliger ta ei, serka e muchanan di Real Rincon. E rechaso ta bin di Rutger Todey, bon domina akinan. E bala filtra pa Ire. Ire entregando e pa Pampu. Pampu ta tira den man dje portero, e no ta tene bala. Awor si den di dos intento si e ta gara e bala duro den su poder. El a tira e bala mei mei riba e keeper pero el a basta curva cu e keeper mester a bringa cune pa por a coge el. Dies minuut mas 37 secondo atacando Real ora cu Mauro ta drenta ta kita e bala. Saque di banda pa Real Rincon. E partido ta empata na uno. Empata na uno. Hopi hende tabata puntra. Nos ta bay mira Jonathan Libiana un awenochi. Paso tin un kos i nos a komprondé ku Jonathan awor aki nos no sa ke ta hunga na Kòrsou o ke ta hunga na Boneiru. Segun mama komprondé e chèns ta grandi ke ta na Kòrsou ta hunga. Korekto, pero tin basta konsternashon ayá ku asuntu di E bala ta mientrastanto serka Mauro. Sicilia ta toca leba atras pa su portero Zatalaya. Zatalaya ta domina, entregando e mesora na Terrence Trinidad. Camiseta number 49, bo ta mir'el riba nos pantaya. E cabesazo kita pa Jemerick Santiago, e ta bin cay cerca Oliana cu ta rechasa adilanti. E bala ta bounce, buscando nan. Ta e hungador Clara, su fase filtra adilanti, bandera bay laire, case, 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 ta bon traha. Ora cu Anita, e capitan, tabata core den posicion adelanta. Awor aki ta Robert Frans ta abriendo riba e banda drechi pa ekipo di Real Rincon, subiendo Piar, e ta entreg'el na Jemrick Santiago. Jemrick ta keda ke bala, e ta sigui bai, e a ir riba dje, pase buta pa Lelio Marianga, e ta tira! Zatalaya tin e bala. Zatalaya tin e bala den su poder, no pasó nada. Ora ku e bala ta saká, mesora dominá pa Pampu. Pampu ta tarda ku e bala Arton ta yega, sak'el na banda, e ta bira sake di banda pa ekipo, ekipo, ekipo di Atletico Flamingo. Uno pa Atletico, uno pa Real Rincon. Un saludo pa tur nos fiel oyentesnan ku ta sigui futbòl di Boneiru atraves di Bos di Boneiru. Akinan nos ta mira e hungador ku ta bira kambia e bala largu dilanti. Esei tabata Reina. E bala kai serka e muchanan di Real Rincon ku Frans tin e bala, autor dje gol. Kambiando e bala bunita pa Kabuya. Kabuya ta tok'el pa tras pa Piar. No, esei ta Blanken, no? Cedric Blanken. Cedric Blanken. Cedric Blanken. Ridion ta aya banda nan. Piar ta aya banda. Riba e banda robes. Nos tin un tiro liber. Ku ta faboresé ekipo di Real Rincon. Nos ta hungando 13 minuut. Un saludo pa Angela, Geoffrey Angela. Rutger Todey tocando ku Robert Frans den nan parti defensivo. Avanzando Robert Frans ku tranquilidad. E ta biele den otro un banda. Einan e ta un jugador ku ta Entregele na Santiago e portero. Cabeza pa Jemre, esey ta Jamison. Santiago, rechazo ta bini di Mauro. E ta bira saque di banda na favor di Real Rincon. Uno pa Real, uno pa Atletico Flamingo. Anto laga nos sa, laga nos sa con bo ta yanda e transmision, con bo ta mira nos pantaya. Kla i briante. Asina ta. Anto share nos Facebook page. Mandele te kaminda ke tin ku yega. Otro esaki ta saki di banda. Si, kinan te Oliana bula kop, anto e bala ta dal den kabes di Todey. Bai pa na saki di banda. Bala domina pa Anita ta perde bala. Arbitro ta pita na fabor dje ekipo di Real Rincon. Un tiro liber ku ta faborece ekipo di Real Rincon. Un tiro liber ku nos ta mira e hungador Arton ta bai lagele pa Jamison Santiago. Jamison ta sakele patras. E ta yega cerca e hungador Ruwentley Anthony cambiando e bala completamente pa Blanken cu ta cabeza botando e bala abao pa Jemrick Santiago ta kita un e ta entregue na Arton. Arton ta avanza e pase ta bunita pa Blanken. Cedric Blanken cu Luna ta dale bala den curpa di Luna ta bira tiro di esquina, tiro di esquina, tiro di esquina na favor di equipo di Real Rincon. Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Nan ta lag'ele pa Arton. Arton ta esun ku ta bai hasi e kruse, ta kana bai riba un trankil, riba un rust. Aworati ta tin un tiro liber aki banda nan ku Arton a krusa bon riba kabes di su ruman hòmber ku ta Robert Frans. Awor aki el a un corner. Nos ban wak e corner aki ta tin mesun efectividad cu e cruce prome, e tiro liber prome. Bala cruza na penalti. Bia aki si Robert no a yega. Drentando aya banda nan tabata Kabuya no. Ta drenta duro. Arton ta bringa e bala, e ta pusha Anita, arbitro ta pita tiro liber. E ta bai duna Arton un karchi? No, e mester ta huga di karchi si no. Awor aki den trempan, no, e por papia ku e hungador gewoon. Bo ta haña esei asina ei? Ki bo ta pensa? No, mira e, e. Ah, no, ta gewoon el a. El a dun'el e karchi el, Arton, el a duna Arton un karchi el. No, porque ta un caso similar ya we ku Camavinga ori ren. Ah, e kos ei ta gewoon, eh, eh, bo por a yama e hungador papia ku nel e gewoon. Pero en todo caso, Arton Cecilia, capitán di Real Rincón hay un carchiel. Esey ta pa hendenan cu ta sigui nos a traves di e frecuencia 94.7 via radio. Den parti final, Da Silva habriendo na banda cu Mauro, drentando territorio di Flamingo, tocando Guinan, bon pa Roshon. Roshon den medio campo, e ta filtre dilante, ta ya Papu, Papu, Pampu, e bala cruza! E bala, bala! E bala, bala ta den gol! Atletico Flamingo! Riba un bon atake, un bon cruce. E hungador ta cual ta Reina o ta Luna? Reina en ke? Reina ta. Reina. Si, mi no ta erra ta Reina en ke cu un estilo acrobático. Completo. Ata repetición aquí vamos mirar. Sí, la nos vamos aquí repetición. Wak e bala ta cana aki. Tremendo Atlético Flamingo dilanti 2 pa 1. Aki nos ta mira cruce riba repetición. Aki nan sí, ta Reina ta drenta. E ta busca bala bon. Y asina Bon gada, sigur sigur. Un bon Correcto. gada ku a sali, hunga bai pa Clara, anto bai na banda. Tremendo. 2 pa Flamingo. E gol a cai na di 17 minuut. 17 minuut e gol a cai. E bala ta cerca muchanan di Real Rincón. Jemrick Santiago pa Arton. Arton ta tira di distancia. No, ta cambia bon de area. Bon domina pa Mauro. E ta filtre dilante ta Irik. Fabio. Ta cana bin mei mei. Den su territorio drentando esun di Real Rincón. Atacando Clara. Clara ta Clara e bala de area. Tiro riba lata. E tiro tabata di Rujon. Renny, e ekipo di Flamingo a encontra un espacio di ataca ekipo di Real anto bo ta mira esun prome hungada di gol tabata mesun awor cu nan bolbe ripiti e mesun hungada atrobe cu biaha ta Rojon no a logra di finalisa e bala den gol. El a drenta bon riba e bala pero el a pasa riba e lata horizontal, e palu horizontal. Correcto. Na nos bisa palu horizontal, so bo bisa lata, rei fini ta bisa bo no, e cosa no ta lata. Lata ta e dosnan na banda. E bala ta den riba cabes di hungador Oliana. Na banda ta sali na favor di Real Rincon. Atras awor 2-1. E marcador. E bala domina pa hungador Arton. E ta purba na bai. Ta sali for di uno. E ta perde bala cu Anita. Anita ta entrega na Fabio. Fabio. E ta perde bala ora cu Todey ta sali cu e bala. Aki nos tin Oliana ta ricibi. Yemrick ta buta e bala bon pa Cabuya. Cabuya ta laga e bala core. E ta bai laga Luna. E ta core pa tene e bala den tereno. E ta yega na tempo. E intencion tabata bon. E mucha homber Luna aki ta core hopi. E saque di gol pa equipo di Flamingo. Da dilanti 2-1. Saludo pa Irwan Rosario. Irwan me ta sentado den tribune. ¿Cuándo quiere? Segun mi si, no ta sinta no oranje ku pechi. Pase, no? Si. Si. Saludo pa Ricky Martinez allá tambe na Kòrsou ta siguiendo e partido via riba nos Facebook page. Ricky ta di Ho Radio. Ricky. Ricky, si. Si, si, si. Saludo pa Ricky. Saludo nos humana tambe pa Ovares. E ta sigui nos te allá na Spaña. E ta Vivo contento? directo. Ovares ta contento? No, nos no ta contento, bueno, pero ya, vida ta sigui. Pase largo ta pica den tereno. Di Real Rincón llega te cerca portero. Santiago, con su nombre ta? Simeone. Simeon. Santiago. Awor ta Cedric Blanken dilanti buscando Cabuya. Di tacon e ta pusha bala bon pa Jemrick cu ta gana e bala. Jemrick ta tira di distancia alto, largo y leu. No, no, no pasó nada. Alto. No pasó nada. Saque di gol pa equipo di Flamingo. Anto laga nos sa. Manda un comments riba nos Facebook page. Laga nos sa con bo ta hallando e narracion, e transmision di Bos di Boneiru. E bala saca pa Zatalaya, riba e banda derecha, Blanken ta domina, coriendo kinan ta Yanga. Yanga ta bringa e bala cu Jemrick, ta perde bala. Mas dilanti Fabio ta ricibi. E ta dale bunendo Reina na careda riba e banda robes. Reina ta avansa. E tin Frans riba dje cu ta Robert Frans. E ta purba na baila Robert pero e cruza ta bini den area. E ta cay cerca Ire ki dou. Ire ke bala e ta buta riba su pia robes e ta tira. E ta bira tiro di esquina. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo buscando mas atake. Sí, nan a bolto e score, nan a lanta, nan a reacciona bon riba e gol di Robert Frans ey y nan ta buscando ke tu bay pa amplia e marcador for di dentro un pan den e prome 45 minuto. Correcto, un saludo pa Feliciano. Feliciano ta na studio. Feliciano Piloto. Tiro di esquina pa Flamingo. Tras e bala ta John, no? Sí, correcto. John, ta tras e bala. John, ta cruza e bala. Bon domina den pa Real Rincón. Den e parti defensivo, e bala rechazá. E ta cai cerca Mauro. Mauro brincando e bala cu Leomar Yanga. No, Leomar ta perde. No, e ta entrega e bala bon na Piar. Piar ta entrega e bek na Yanga di taconcito, pero kita pa Mauro. E ta cai cerca e hungador cu ta Royon ta dale largo dilanti pa Fabio Irek. Irek, nan ta tarda un poco ora cu Robo Frans ta yega bisa el e tende aki. Mi conoce bo futbol no for di mucho aña caba den nos ekipo di Real Rincon. E ta kita e bala limpi for di Irek. Awor Mauro ta rechasa e bala dilanti, e ta cai bon cerca Clara. Clara ta tira! El a bira, el a den break, no? Sí. El a dale den break? No, el a bira saque di gol, Sí. saque di gol. Nos Te, ton, te ku Nuki Boys. correcto, nos tongando 22 minuut, dos pato den riu, llegando 23 minuut, e partido ta 2 pa 1 pa Real, ah, no, pa Atletico Flamingo. Bala rechazá den círculo central. Hincando pie nan ta Da Silva, butando e bala abao ta e hungador cu ta Arton, e ta dale dilanti domina bon cu pecho pa Trinidad. Ta Terrence Trinidad abriendo e bala riba e otro un banda pa Fabio. Fabio ta cambie completamente riba e banda robes, aki nan e ta haña e hungador Boroto Anita cu ta butele abao pa Luna. Luna ta cap sali for di diambre cu ta entrega e bala na Clara. Clara ta avansa bon buta den buraco pa Fabio Ire, e bandera bay laire casi casi ta bon traha. E kas e kas ta bon traha pa parti di e defensa di ekipo di Real Rincon. Saludo pa Essel Mercero. Chuba! Tur kos bon pa bo. E partido ta 2 pa 1 pa Atletico Flamingo. E golnan ta anotá pa Robert Frans di Real Rincon, e promé gol. Despues a bin gol di Roger Anita. Anto e di dos gol di Flamingo tabata ta e di dos gol tabata di Reina di ekipo di Flamingo. E saque di gol na favor di Atletico Flamingo. E bala saca largo. Riba cabeza di Clara. Irek tambe ta kop. E ta butele back pa Clara. Clara. Hincando pinan ta Jameson Santiago. Ta saca e bala na banda na favor di equipo di Atletico Flamingo. Dilanti 2 pa 1. Ora que lucha sigui cana tik tak tik tak. E ta cana yega 25 minuut di prome tempo. Aki den Stadion Antonio Trinidad. E publico a bin wak futbol awe. El a cuminsa crece. Y segun ke weganan ta bay nos ta kere. Sí, pasobra otro siman tambe tin tres wega y anto wak Reni ta caya seis no ta wega cayente tin. Dus mi a keda extraña cu. No ta caya seis? Sí, caya seis. Caya seis e ta? Sí. Bo mester bisa caya seis. Caya seis tin? Sí. Anto esaki ta buelta uno? Sí. Aha. Anto e weganan ta kayente. E weganan ta kayente. Sí. Anto mas keda strañá si ku e públiko no tabata manera awe den e dos promé weganan ku ta tin. Kual ku ta ta bon wega sigur sigur di tur e dos e kuater ekiponan. Atakando Flamingo ku Anita. Nan pone kore kabé gai un rato e bala bira tiro di skina. El a bira tiro di esquina. Guarda, kiko el a bira? No, saque di gol. Saque gol. Saque di gol. Ya, tabata tin un tacklemento riba linea ora ku Roger ta purba na bai ei. E arbitro a dun'é lei ventaha. Pero normal tin bia bo ta para e wega numa despues ku bo mira ke hungador no ta den control mas e bala, bo por dun'é e tiro liber. Korekto. E pase pa Arton, e peliger ta e Arton ta na rand, e ta den área, tiro ta bini, portero ta saka e bala. Mesora Mauro ta laga e bala pa Zatalaya. E tin e den su poder ku su man e ta sak'é duru pa Fabio Irek riba e banda drechi. Fabio ta slip, e ta kai. Drentando awor ta Jamison, e ta buskando Arton. Arton ta pèrdè e bala ku Oliana. Rechaso ta bin di Mauro. E bala ta pika den tereno di Real Rincon. E ta bounce, e ta bounce, e ta lora, e ta sali na banda. No, e no a logra, e bala no a sali. I awor ta Robert Frans tin e bala. Robert ta subiendo, e ta entreg'el e mei mei den sirkulo sentral pa Jemrick Santiago. Jemrick ta kambi'é, pero e ta dale den kurpa di Da Silva. Kabesaso di Yanga. Bala ku ta kai serka Mauro, e ta rechasá, e ta dominá pa Fabio. Fabio ta bai den atake, tin tres hungadó, e ta sali mei mei di tantu tres manda nan bai kuma pan sisè. E ta saka Blanken tambe, Blanken! Pero mientrastantu ku ta Anita keda ku e bala, Anita ta lastra e bala patras. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor dje ekipo di Atletico Flamingo. Bo a mira awor ki si el a scucha mi. E arbitro a scucha nos pensamento. Balaga e hugada bay, pero si e hungador perde control dje bala. Of perde posicion, pasobra nan a keda cu control. Si. Pero e e hungada no a caba bira di peliger manera tabata ta. Awor mi pregunta ta, e no mester a saca un karchiel? Einan a mester bira un skarchiel. Den e e curso cu bo a bay of e seminario cu bo a bay di refri, bo tin cu bay wak e angulo den ki direccion e hungador tabata ta y kiko atake ta tin cu bira. Y e hugada, si bo mir'ele, pa mi, e manera cu nan a splica, e mester ta un karchiel. Tiro liber pa Atletico Flamingo. Clara! Bala, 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 ta den gol! Atletico Flamingo na di 28 minuut. Clara ta score e di tres gol pa ekipo di Atletico Flamingo Siki Caucho. Sí, aki nan un tiro liber, e bala ta, e barera ta abri. Esei ta prome kos nos a kuminsa tambe. E barera ta abri, e bala ta dal den hungadó den barera, anto ya e portero ta ta bayendo pariba. Nos ta mira e ripitishon na e momentonan aki den bo pantaya kon e tiro liber di Clara ku Santiago no por hasi nada nada. E bala ta dal. Y cambia direccion cu e ta resulta den gol. Correcto, e partido ta 3 pa 1 pa Atletico Flamingo. Awor Real ta saliendo riba e banda robes. Mas dilanti Piar ta ricibi e bala. Hincando pie nan ta Fabio Irek. Saque di banda mesora pa Real Rincon. Dominando e bala ta Yanga. Di taconcito e ta perde e bala cu e hungador Oliana. Oliana ta entreg'é mesora na Fabio Irek. Akinan Flamingo ta bai un bia mas den atake ku Fabio Irek. E ta kana ku e bala riba su pia robes. Bon bala buta riba e banda robes pa Anita. Hinkando pia akinan ta Clara. E ta entreg'é el bek na Luna. Luna, Luna ta krusa den área ka drentando Reina na banda. Farson Reina ta drenta. Tabata ei un tacklementu. Si un gara ta un tiki bruto. Anto bo ta mira nos pantaya aki con Reina no. E ta bira wak drechi di te hungador Anthony. Ruwentley Anthony. Ruwentley Anthony Gato ta na suelo aki. Awor ta bay haña asistencia di nan medico, nan masahista bo por bisa. Nos ta hungando 29 minuut. 3-1 e partido ta pa Atletico Flamingo. Correctamente, un saludo pa Eric Amerzera. E partido ta 3 pa 1 pa Flamingo. Aki den e prome parte ora nos yega 30 minuut di e prome tempo anto bo ta skuchando e narashon ku ta sona te den bo kurason. Aya na Kòrsou nan ta skucha. Bo sa ku nan ta skucha bo te na Kòrsou si ki kousa? Si, na Kòrsou, na Hulanda. No, tur kaminda nan ta skucha Nos manda saludo tambe pa un ex hungador tambe di Real Rincon, Wewe Martes. Tambe ta skucha nos, keda lanta pa sigui nos. Anto esaki ta motiva bo no pa trece futbol di Boneiru rond mundo. Correcto. Anto caminda bo ta hañele ta na Bos di Boneiru 94.7 radio cu no ta pretende di ta number 1 ni number 2 ni number 3 no aki nan nos ta nos mes. E cruce di Blanken! No pasó nada, saque di gol. Saque di gol. Saque di gol pa equipo di Atletico Flamingo dilanti 3 pa 1. Así ku bisabu sigur sigur. E ekipo di Real Rincon no ta e ekipo kustumá ku bo kustumá di Real Rincon. Normalmente bo ta mirando ku nan parti medio kampo ta kompletamente otro medio kampo. Nos konosé Jemrick Santiago den parti defensivo, Kabuya nan ki tur parti defensivo awor ki nan ta moviendo den parti medio kampo. E bala rechasá pa Rejon, botando e bala abou Clara, meimei dos hungador, ta bai laga Cedric, e ta purba na bai laga, e ta bai suela, su so ku su so, ora ku Jemrick Santiago, Jemison Santiago ta gana e bala, e ta rechasá, e ta kai serka Anita, Anita entregando e bala, Oliana ta pèrdè e bala, kinan na Piar ta bai, e ta kap Buscamori bai laga Oliana, e ta entreg'é e bala na E kapitan ku ta Arton. Arton ta bira riba su pia drecha ta tira! Na banda, na banda, na banda. Sake di gol. Tres pa Flamingo. Uno. Uno pa Real. Saque di gol. Aquí den Estadio Antonio Trinidad. E partido ta 3 pa 1. Bo ta escuchando Voz di Boneiru 94.7. Zatalaya ta dale bala adelante. Kita pa Rutger Todey. Cabuya ta purba na Lope. Cabeza pa Santiago. Ta cai cerca Yanga. Yanga ta perde bala, e bala ta bai te patras serka Robert Frans ku ta kita bin riba e banda drechi. E tin ku laga e bala bai, tin saliendo kara wak, e ta bai dale largo delante riba e banda drechi koriendo kinan ta Yanga, pero yegando prome ta Trinidad. Trinidad ta purba tene e bala den tereno, no, e no ta logra, e ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Pabuyo ta perde e bala, Luna ta dale den kurpa di Oliana pero e mes ta keda kuné, e tin ku bai ora ku Yanga. Hugada bastante peligroso kinan. Nos dilanti. Tiro liber pa Atletico Flamingo. E hugada caminda que arbitro a pita un tiro liber na favor di Flamingo. Caminda nos a mira hugada no mucho bunita di parti di hungador di um, Real Rincon ku ta Yanga. Den momento nan que arbitro ta llamando Yanga bai papia ku Yanga. Den e caso aki, e ta bai papia ku Yanga pa purbe pa bai tranquilidad y Yanga ta bai haña un karchi el. Yanga haña un karchi el, sigur sigur pe hugada Nos ta yama e tipo hugadanan, e no ta parti hugadanan di futbòl. Sí, laga nos wak e siki ta konta nos di e hugada. Sí, ta den un, bo ta mira ku, aki nan sa mira den replay. Ya, nos, e kamera. Sí, e no a logra. Bo ta mira ku Macho a, a dal. Skope di parti pa tras. Esei nos ta mira Mira, riba e nos promé kamara. jugada ku E promé Macho ka ta bisa ku e hungador hasi algu, bo no ta ñe mira kiko e Sí. hungador por a hasi. Pa hendenan no tuma nos a malu bisa ku nos a wak un banda so. Yes, korekto. Pero mientras tanto e bala ta sigui drai riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad. E cruce ta bini. E hungador Piar ta yega e bala. E ta bira, e ta sali na banda. No, e no ta sali. Awor si el a sali. Na fabor di Atletico Flamingo. Nos tin 35 minuut exacto riba nos oloshi. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Ke partido dilanti 3 pa 1 pa Flamingo. 3 pa 1 pa Flamingo. Esaki ta di tres wega pa loke ta trata playoff di seis. Kaya seis, manera nan ta bisa. E cruce ta bini den man dje portero Santiago di Real Rincon. E ta saka e bala bunita i bou na mes pa Robert Frans ku ta lastre. E ta haña Jemrick Santiago ku no por domina pero Kabuya ta gana e bala. Bringando ku Clara, koriendo Kabuya, e ta kap. E tin ku laga e bala bai kòrtiku, pum pa Arton. Arton ta kita bai laga e hungador Oliana. Oliana ta hinka pia, bala ta kai bèk serka Arton. Arton ta traka e bala. E tin dos hungador riba dje. Cruz e ta bini. Da Silva no por dominá e bala. Elomar Yanga ku gol bashí ta tira el afó. E wega bira un tiki mas. E wega bira un poko, e hungadornan ta reklamando e arbitro masha hopi mes. Riba par di hugada fuerte ku e hungadornan ta hungando ku otro aki. Mientras e arbitro di kuater, esun di mesa ta papia ku e arbitro prinsipal. Pa splik'é kiko a pasa, laga nos bai mira ki ta bai pasa. E ta bai yama karchi ta kai. Karchi pa Clara. Esaki ta e di tres karchi el ku ta kai den e partido di futbòl aki den e promé parti. Ora ku e bala ta sigui, Da Silva ta kore pa tene bala den tereno, e ta logra, e ta lastra dilanti pa Mauro, Mauro ta entreg'é na Fabio, Fabio ta bai laga Santiago pero e ta pèrdè bala, no aki na Anita ta risibí, e ta entreg'é mesora na Luna riba e banda robes, Luna ta entreg'é dilanti, Cristian Luna, e bala e mes taña e bala bèk serka Clara pero nan ta tumb'é, no tin nada, arbitro a pita. Arbitro a pita tiro liber na fabor di Atletico Flamingo. Tiro liber na fabor di Atletico Flamingo. Ora ke hungadornan di Flamingo mes a kere ke bala lo ta free kick na fabor di ekipo di Real Rincon. Pero ya, nos ta mira loke ke arbitro no ta mira y e arbitro ta mira loke ku nos no ta mira, pero desishon di arbitro Esei ta konta. Esei ta konta. 38 minuut. E partido ta 3 pa 1 pa Flamingo. Un tiro liber na favor di Flamingo. Cobra rapidamente que Oliana ta recibi. E ta cambia riba e banda drechi. Den territorio di Flamingo. Mauro ta cruza alto, largo, te den area grandi buscando Clara. Clara ta bute bala abou. E tin un hungador Blanco riba dje. E ta purba na sali for di Blanco. E ta sali for di uno. E bala ta yega serka Luna. Luna ta lastra e bala. Dominá pa Rutger Todei. Rea Rincon ta bai den atake ku e hungador Arton. E ta laga el kinan pa Piar. Piar pa Arton koriendo. Arton drentando kinan. Arton! Arbitro ta pita. Penalti ta kai. Penalti pa ekipo di Real Rincon na e momentonan aki. Riba un un atake di contragolpe. Arton tabata drenta karchi ta kai tambe di kuater karchi el di e partido. Ora ku tin un penalti, nan ta laga Robert Frans bai kobra e penalti aki. Robert Frans, ku tin un gol awe nochi kaba riba su nomber, ta esun ku ta bai kobra e penalti. Satalaya ta waya karchi Rene. Sí, e portero. Satalaya anto ke esun ka skop e bala despues di un ora. E mester a bira di sinku karchi el. E di sinku karchi el di e partido ku ta dilanti tres pa un pa Flamingo. Tras e bala ta e hungador Robert Frans, e veterano Robert Frans. Robert Frans ku hopi titulo di kampion riba su nomber. Zatalaya ta den gol. Robert. Robert. Guardando pitazo. E pitazo di arbitro. Robert ta kla. Zatalaya! No, e bala ta den gol. E bala, e bala, e bala ta den gol! Real Rincon ta korta e ventaha na dos gol. Sí, Reni, e ekipo di Flamingo despues di bai riba tres un, nan a relaha un tiki, nan a kai den emoshon ku bo bisa, tenshon. Anto aki nan un penalti ku nan haña kontra, anto e partido bira 3-2 na di 40 minuut. Anto ban mira ku e partido ta sigui yegando tambe final dje promé 45 minuut. E bala ta den teritorio di Flamingo serka Rejon Michel. Michel. E bala buscando Anita Guinana. Ta drenta tur riba Anita. Arbitro ta pita. Tiro liber. Correcto. Correcto tiro liber pa Atletico Flamingo. Ora ku nan a tumba e hungador ku ta Anita, kapitan di ekipo di Atletico Flamingo. Yegando 41 minuut y mei aki den Stadion Antonio Trinidad, Bos di Boneiru ta tresele te den bo kas pa bo. Kaya 6 di FFB. E bala saca rapidamente, Mauro ta ricibi riba e banda robes, e ta avanza riba e banda drechi. E ta entregele mei mei pa Rojon, back pa Mauro, Mauro mei mei tereno kinan. Pa Oliana ta kita un, Oliana ta kita di dos, no, nan ta kita e bala for di dje. Ora ke ta kai serka Da Silva, Da Silva. Dala ta hinkando pina, e bala dal na kurpa di Todey, e ta sali na banda. Sake di banda pa Flamingo ku ta dilanti 3-2, 42 minuut nos tungando. 42 minuut. Un sake di banda ku Mauro Sicilia. Mauro ta sakele rapidamente kinan pa Fabio Irek. Fabio ta avansa ke bala, ta pertele ku Arton. Arton ta purba na bai laga e hungador, pero e hungador atento Oliana ta sera e kaminda pa Arton kore. Ta bira sake di banda na fabor di Atletico Flamingo. Sake di banda pa Flamingo. Era semper Mauro ta sakele ta buscando ta aki nan e hungador Piar ta haña bal arbitro ta pita e ta pita tiro liber na fabor di Real Rincon na tarda un rato si pa pita un saludo pa ocho homber ki doma kasi homber bo ta ei si. Completo. Atacando Real. E bala se cartón. Hincando pia. Bon inan Trinidad ta quita e bala. Oliana ta gana e bala. Ta purba na bay. Nan ta tumbe. Tiro liber na favor di Flamingo. Tiro liber na favor di Flamingo. Y nos ta mira Real Rincón ta buscando pa yega na e gol di empate. Prome cu eh, nos yega na half time. Sí, anto e hungadó aki Reina di dos be ta para un gado un contragolpe di Real. E tin cu paga tino si no e ta den ta um, panorama pa un karchi. E bala na banda pa Mauro. Sicilia filtrando dilanti buscando Fabio. Bala ta bole bira un saque di banda na favor di Flamingo cu ta dilanti 3-2. Bala ta den tereno, nan ta buscando Reina. Reina! No, ta perde bala aki nan. Ora cu Trinidad ta sali, e ta bay den avance. E ta cambi'e completamente pa Clara, butando e bala abao bunita. E ta avansa, e ta sigui avansa, e ta purba na kita e bala, e ta perde bala cu Rubentley Anthony. Awor ta Jemrick, e ta entrega e bala na Yanga. Yanga tin Luna riba dje, Luna ta hincapia. E bala bringando aki nan ta Anita. Anita ke bala, e ta kap bunita bai laga e hungador Loliana ketu den sirkulo sentral e bala dilanti kita pa Santiago ora ku e ta wòrdu kambiá bala bon butá pa Arton Arton tin dos riba dje Arton ta sigui bai kiko el a bira tiro di skina Sí. korekto Da Silva yega na tempu. korekto e velosidat ku Arton ta pasa kuné. Sigur sigur. Sigur sigur. Nos ku bisa Rene ku Clara ta na suela fe dje un gata prome. E ta keñando di dolor aki. Nos mira Clara ta na suela ei. Nan ta pidi asistencia pa Clara mesora. Hallo. Sí, nan ta pidi asistencia pa Clara. Sí. Sí, ahora sí. ¿Qué tu vai nan ta atendiendo cu Clara? Mientras un tiro di esquina cu ta favorece equipo di Real Rincon. Nos e arbitro a duna 5 minuut, esun di mesa a duna 5 minuut adicional pa e di prome tempo aki. 5 minuut adicional. Nos check ke tu bai atendiendo cu Clara. E partido mientras tanto ta 3-2. E prome gol tabata di Robert Frans que manda Real Rincon arriba 1-0. Despues bo tabata tin Roger Capitán Anita hace empata e partido. Un rato despues tabata Reina ku a amplia e score haciele 2-1. Despues nos tabata tin hungador. ku tabata klara ku un tiru liber ku a hasi skor 3-1 i siguiendo moviendo kasi kasi banda di kareda di 40 minüt 42 minüt tabata un penalti ku Robert Frans ta skor pa su di dos gol djawe nochi. Esei nos ta tin Rekapitulá pa abo loke ke sosodé den e promé 45 minüt. Den momentonan aki, e tiro liber ta na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta buskando e gol di empate promé ku nan yega na mitar di e wega. Tras e bala ta e kapitan ku ta Arton Cecilia. Pitaso di arbitro. Arton ta hisa kara, e ta prepará, e ta wak, e ta bisa nan ata e kruse ta bin. E kruse ta bon. E cruza kita di cabeza kinan pa Jamison. E bala ta cay cerca Mauro. E ta purba na bay laga Piar. Piar ta slice. E ta kita e bala bunita. E ta sali for di Luna. E ta purba sali for di Ire. Ke ta lagele pa Santiago. Santiago pa Santiago. E dos rumannan Santiago atacando. Ora cu e hungador, hungador nobo ka drenta wega ey. Number 20. E bala cambia. No, ta Ruwentley Anthony. Sí, sí. Sí. Na duna 5 minuut, Renny. Sí, 5 minuut na duna. E bala cerca Cabuya. Bompa Jemrick Santiago. Drentando kinan. Fuerte riba e hungador. Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber pa equipo di Flamingo ku ta dilanti 3-2. Riba nos oloshi 45 a yega kaba na duna 5 adicional. Kema mester por tin un minuut y algo, dos minuut na bai kaba. Si, ta tambe na warda. Den 5 minuut aki na warda Clara tambe. E bala saká den sírkulo sentral, kabesá pa Arton, kabesá pa Da Silva, dominá pa Kabuya, e tin kele na banda i nan bon pa Piar ku ta haña Arton atakando e oportunidat, Leo Marian a ta krusa, tiro di skina. Tiro di skina. Tiro di esquina pa equipo di esaki ta bira e di tres tiro di esquina pa Real Rincon. E prome tempo aki. E minuut adicional ta ganando e bala cruzada de área. Portero ta sali pom. Domina pa Ruente. Riba su pie robes. Ta tira. Bala! E bala, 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 e bala ta den gol! Real Rincon ta empatá e partido na di 45 plus 4. Renny, esaki no ta un gol, esaki ta un golazo. Bunita den promé. Bunita gol. Bo ta mira den bo pantaya akinan. Ruwentel ta yega, e bala ta wòrdu di rechasá pa e portero, e ta baé, e ta kapi hungadó, e kaminda ta buta einan, einan Renny ta araña so bo ta haña nèshi di araña, nada mas. Korekto. Bunita e portero ku un bon aktuashon den e promé hugada, el a pòmp e bala pero e pòmp a bai kai nèt riba pia di Ruwentley Paso di Anthony. malo ku ta kita e hungadó for su kurpa. I mand'el den huki 90, Sí. Satalaya bai sí, pero e por a Satalaya bai, yega. Anita tambe tabata den huki, pero ya, debí na su estatura, e huki ei, Juwene, Juwene no por yega nan. Shornan e partido a empatá. Manera nos a bisa bo, esaki ta bai bira e ultimo hugada pa prome loke ta trata 45 minuut. Tres pa Flamingo, tres pa Real, nos ta gozando di un tremendo partido. E bala mei mei den medio campo, cerca Rujon. Rushon, e ta entreg'é na su ruman ku ta Anita. Anita ta dal e dilanti pa Fabio. Fabio ta pèrdè e bala kinan ku Jemrick. Jemrick ta bai di atake pero Luna ta yega na tempu e ta kita un kita dos e ta sigui bai. E nan Kabuya yega promé. E ta entreg'é na Jemrick. Jemrick kita kinan pa Robert Frans ta rechasando buskando Arton. Kabesaso kinan di Oliana. Oliana ta buta e bala abou. Oliana ta kita un. Oliana ta filtra e bala bunita kinan pa Reina. Reina ta entreg'el pa Clara. Clara ta purba na bai. Clara ta purba na bai. Clara ta cruza. E bala ta cay cerca e muchanan di Real Rincon cu ta Robert Frans. Robert ta cap bira lora e ta hinca e bala den buraco kinan Oliana ta ricibi pa ekipo di Atletico Flamingo. Meimei tereno e ta haña Rushon. Rushon ta bira bai. E minuutnan a cana. E ta yega cerca Mauro. Mauro ta bira. E ta haña Hirek. Hirek ta buta riba su pia robes. E ta cana bin meimei tereno. E ta yega bek cerca Mauro. Mauro ta filtr'el e dilanti kinan pa Anita. Anita ta domina riba e banda drecha. Nan ta tumb'el e arbitro no ta pita. E bala ta sali na banda na fabor. Na fabor. Na fabor dje ekipo di Atletico Flamingo. Ya nos ta yega e minuutnan adicional a bai caba. Te tin un minuut extra bai buscando di dos minuut extra riba esunnan adicional. E cruce ta bini den area. E cabezazo! Mi ta, No, no pasó nada. mi ta kere bini na, e ta lag'é bai un tiki mas pasobra kòrda el a sinta wak Clara, nan a tende ku Clara, ora ku Clara ta ta den e sinku minütnan ku nan a duna. Korekto. Sake di gol pa ekipo di Real Rincon. E partido ta empatá na tres, yegando n'e minütnan pitaso final di e promé tempu. Rudy a tende. Final di e promé tempu. Promé 45 tambe ta promé tempu. I nos ta bai pa un break i djis nos ta bek ku mas di e narashon pa bo aki den Stadion Antonio Trinidad. Ok, nos ta back. Aki den Stadion Antonio Trinidad pa trece di dos parti di partido cu ta empata na tres na momento aki. Flamingo contra Real di tres wega pa loke ta Kaya 6. Tur cos ta cla awor. Flamingo ta bay manda direccion nort. Real ta bay manda direccion zuid naturalmente. Arbitro ta check ku tur hende ta ok. E ta wak ku su linesman nan. E ta check ku tur kos ta ok pa nos bai pe di dos parti. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Ban wak kito bai bira den di dos parti pa tur e dos ekiponan aki. Ora ke bala sali, e ta den teritorio di Flamingo. Entregando mas dilanti. E bala mas patras. E hungador ku ta Terrence. Entregando e bala, e ta ricibi ele back. Mei mei den medio campo, e ta buscando Oliana. Oliana ta cambia e bala pa Mauro. Mauro buscando Fabio Irek, pero kita pa Jamison Santiago, ta bira saque di gol na favor di Flamingo. 3 pa Flamingo, 3 pa Real Rincón. Pa boca drenta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7. E frecuencia. Ku no ta pretende di ta number 1, ni tampoco number 2, ni tampoco number 3. Simplemente nos ta nos mes. E bala aki nan te ka hungador Piar. Ta kita bai riba e bala revés. Ta dale dilanti bon pa Arton. Arton rentando y nan duro ta Mauro ta saca e bala na banda. Saque di banda pa Real Rincon cu ta saliendo buscando e di 4 gol. Aki den di dos tempo ora cu Loshi ta cana nos tin un minuut di e di dos tempo. Saque di banda. E hungador Jamison Santiago ta bai haci saque. E ta haci largo te den area grandi. E cabezazo di su ruman Jamerick Santiago ora cu Atleta bai laira oportunidad. No, rechazo ta bin di parti di defensa. Corriendo kinan ta Clara. Clara ta avansa, Clara ta sigui avansa, Clara ta bai di atake, Clara ta move riba e banda robes, e ta pone riba su pia drecha, e ta kana bin aden, e ta entrega e bala, no, e ta yega na tempu, rechasa p'e defensa, mas dilanti awor ta e hungador Leonard Yanga, Yanga ta crusa dilanti e portero, Zatalaya ta saka e bala, rechaso di e defensa, otro tiro, Zatalaya ta tene e bala, e bala ta na suela, e tiro ta bini na banda! Parce nos ku ta tin un pitazo promé. Ta bira un tiro liber na fabor. Suake ta bira un tiro liber na fabor di Flamingo. Ora ku Zatalaya. Ta kere la keda lesioná den hugada pa bai purba nas tene bala. Nos wak e ripitishon riba nos pantaya grandi ku nan a buta nos dilanti kinan. Bo ta wak e ripitishon. Ora ku e tiro ta bin, Zatalaya ta bai suela, bala ta bai lagele. Anto e hungador ta drenta riba dje nan ku ta parse mi Arton a drenta na e momento ei. El a saka e bala na banda. El a skòp e bala na banda. Mientras tanto mesora e ekipo di Flamingo manda nan portero bai nan portero suplente bai kalentá. A wak kon ki ta bai pasa ku Zatalaya si ta bin kambio riba e portero òf ku e por sigui den e partido. Nan ta pidi cambio tambe pa Zatalaya. E no ta bai sigui den e partido. Ora cu Real Rincon tambe ta haci un cambio. Rutger Todey a bandona e partido y Marnix Eustacia a drenta pa ekipo di Real Rincon. Ke tu bai Zatalaya drumi na suela y e no ta bai sigui den e partido. E no ta bai sigui, nan a pidi cambio p'e caba. Nan a pidi cambio p'e y nos bai wak ta cua di e porteronan ta bai drenta pa ekipo di Flamingo. Despues ya aki ta si nos no ta erra ta djaluna atrobe tin wega no. Nos chek ku nos. Hendenan den kaseta. Segun nos djaluna, djamars i djarason otro siman ta bai tin e di dos buelta di Kaya seis. Nos purba na wak ku nos por haña esei pa bisa bosan sigur sigur. Pa yu no bin bisa nos nos ta papia ku e kèns despues. Sí, e buelta dos ta kontinuá dia 20 di aprel. Kual bo tin Vespo kontra Vitesse. Bon wega. Vespo kontra Vitesse djaluna dia 20. Bo tin Uruguay kontra Atletico Flamingo dia 21. Anto ATC kontra Real dia 22. Kambio ta bin na pa Flamingo e portero Zatalaya ta bandona e partido y na su lugar drenta Joel Reina. E bala ta sigui draai riba yerba artificial. Pase ta largo buta buscando Mauro cabeza pa Jamison Santiago. E bala ta sali na banda. E ta sali na banda na favor di Real Rincon, Real Rincon di Flamingo. Saque di banda pa Atletico Flamingo. Saludo pa Alipio Gulu. Alipio, sorry, nos no por contesta llamada ahora aquí. E bala ta cerca e jugador. Mauro Sicilia. Está tene bala den terreno, su pase kita pa Jamison. Está sali bon for di Mauro. Está entregele na Piar. Piar ta entrega bala dilanti. Kinan kita. Bon pa Oliana. Oliana ta avansa. E tin ku laga e bala bai. E ta tarda. E tin e bala ketu bai den su poder. Bon bala butá pa Fabio Hiring. Fabio ta den área. Fabio ta den área. Ta krusa lastra. Bon rechaso. Sake di banda. Sake di tiro di skina. Tiro di skina. P'e ekipo di Flamingo ku a pone un bon atake riba e banda drechi buskando di kuater gol. Tiro di esquina ku Rishon Michel ta bai cobra. Ta bai tin un otro cambio. Bai tin un cambio den equipo di Flamingo. Pampu Clara ta bandona e partido. Segun nos ta bai drenta e partido Merenciana, no? Zarik Mereciana ta drenta e partido na lugar di Pampu. Y ta tin un tiro di esquina. Rushon, e ta cruza de área, cabeza, bon kita pa Jemrick Santiago, ta cai cerca Piar, ta perde bala kinan Goliana, ta kap lora, bai riba su pia derecha, ta inke bala den buraco, tiro ta bini Fabio, den man dje portero. Robert Frans. Dale largo riba banda derechi. Nan ta tumbe. Arbitro ta pita tiro liber na favor di Real Rincon. 3 pa Real, 3 pa Flamingo. 53 minuut riba nos horloge. Of riba e pantaya cronometrico ku tin aki den tambe. 53 minuut y mei. Tiro liber ku ta bai wòrdu kobrá pa Robert Frans. E ta dale largu te den área grandi. Reina ta bai laira. Reina tin e bala duru den su poder. E ta pere duru. Riba e banda drechi koriendo kinan ta Reina. E otro un Reina. Esaki ta Farson Reina. E ta bai meimei tereno. E ta kòp e bala. Gita kinan pa Eustacia. Dominá pa Jamison Santiago. Jamie ta sali for di Anita. E ta entreg'el na Arton. Arton ta sigui bai riba e banda drechi. E ta haña Kabuya. Kabuya ta hisa kara e ta dale den area den man dje portero Reina. Wak ke hugada ki ta bira. Sake di banda o sake di gol? Ah, el a bira sake di banda. Sake di banda pa Flamingo. Otro cambio. Otro cambio den equipo di Atletico Flamingo. Ta bai drenta e partido. Loke nos ta mira aki ta parse nos Meyer. Meyer. Na lugar di Da Silva. Meyer ta drenta lugar di Da Silva. Keiden Da Silva. E partido ta continua. Aguinar Wentley Anthony ta toca cu su portero Santiago. Santiago ta rechasa mesora. Bala ta cay cerca Rashon. E ta perde bala akinan cu e hungador Estacia. Estacia. E bala pa tras pa Blanken. Blanken ta tokele awor pa e hungador cu ta Robert Frans. Robert den su banda pa Anthony cu ta entregele na Santiago su portero. Ta trece tranquilidad. Riba e banda drechi Cedric Blanken ta ricibi su so. E ta avansa mei mei tereno bon pa Jemrick Santiago. Jemrick ta kap pone riba su pie robes e ta avansa. E ta drentando cu un pase largo riba e banda robes poniendo Piar na careda. Piar ta drenta den area. Real Rincon tin tres, Flamingo tin tres. E bala saca duro y nan nos a mira Arton. E ta entrega e bala bunita. Leomar no por a domina. Flamingo ta gana e bala. Rushon ta hincapia tin e bala. E ta lag'ele pa Meyer. Meyer ta kap bunita. E ta lag'ele bek pero e bala ta sali na banda na fabor di Atletico Flamingo. Shonan corda otro siman. Otro siman Vespo. Vitesse, dos veinan ta topa otro djaluna dia 20. Vespo kontra Vitesse, tur dos tin un viktoria riba nan nòmber. Buelta di seis, Kaya seis ta hunga dos buelta. Dos buelta Kaya seis ta hungando, dos ròndu. Amen. Kada ekipo tin ku hunga un total di 10 wega. Saque di banda pa Real Rincon, bala ta back den tereno. Jemrick Santiago ta cruza cu su pie robes, e portero ta sali Reina. Joel Reina ke bala den su poder. E ta bute bala abou. E ta bute bala abou, e ta filtra e bala bon pa Oliana ku ta abriel na banda. Kinan pa e hungador Mauro ku ta dale dilanti, domina pa Zarek Berenciana, ta pone Irek na kareda. Irek ta bai na kareda, Irek ta kap, e tin Jamison, e ta bai kita bai laga Jamison, e ta kita bai laga Ruwentley, e ta tira na banda! Saque di gol pa Real Rincon riba un bon atake di Fabio Irek. El a skop e bal, el a pasa na banda. Nos dey. E bal ta wordo cruza akinan pa Luna baha pa e hungador Fabio Hirex. E ta kita bay laga Santiago no, e bal ta cay pa Piar, Piar ta kita bay laga un ora cu entrada bruto akinan di Oliana. E arbitro no a pita, bringando ketu bay rechaza akinan mas dilanti ora cu Oliana ta na suela. Bo a mira referee ta para e partido. Oliana ta na suela, bo ta mira riba nos pantaya aki nos ta hungando 59 minuut. Flamingo 3, Real 3. Hopi gol. Hopi gol den kaya 6 aki. Anda bezig ta atende ku Oliana. Saludo pa tur esnan ku ta sigui nos a traves di Bos di Boneiru. Oliana ta bek riba pia. Oliana tuvo que abandonar terreno. Saludo pa Caddy. Wei boncha sker. Krrr. E ta bira un ano di vrij fair play ku Joel Reina ta bai hasi. E ta kue. E tin un bai pere, ta pere largo den e territorio di ekipo di Real Rincon. Kabesa pa Santiago, esaki ta Long. Kabesa pa Ruenti. E bal ta kai serka Long, Long ta dale largo, Long, Long, Long dilanti, pero ta kai tercer ke hungador reportero di Atletico Flamingo Reina. Awor Gato ta na suelo aki. Gato ta autor di e di tres gol pa ekipo di Real. Un tremendo gol por cierto. E koinda gol, e koinda golazo. Gato ta bek riba pia aki. Anto mi ta magina mi ke ta sa aki tambe ta bira un gara di fair play. Nos ta hungando 6-1. Real 3, Flamingo 3. Djaluna nos ta sigui, segun mi ta Vespo. Si, e dos V'nan ta bay topa djaluna. E bal ta un gal largo aki nan corta pa Cedric Blanken. E bal ta cay awor cerca Cabuya. Yanga ta dale mas dilanti. Atacando awor pero e bal ta lora sali na banda ora tin saque di banda pa ekipo di Flamingo. Riba nan parti robes cu Trinidad ta bay haci. No, e ta lag'e pa e hungador Luna. Cristian. Saki di banda pa ekipo di Atletico Flamingo. E partido ta empatá na tres. E bala ta saka largo dilanti Rojon. Pero ta bira saki di banda un bia mas pero bia aki pa Real Rincon. Riba nan mano drechi. Cedric Blanken ta esun ku ta besi esaki. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon, Cedric Blanken ta bai hasié. E ta bai buska ken e ta bai duna esaki pa saki ta bai bini. Refri ta fluit dale un tiki mas patras, si e lo un bida tereno aki. E bala ta saka largo duro dilanti kabesa pa e hungador Cooks. Bringa awor esaki ta Zambia. Zambia ku Marnix ta ta un forsegeo ei di rugby. Oh, bo no sa mira koki mira ata lise ei. Bon trabou wan. Tiro riba pa Real Rincon, e kapitan Arton Cecilia ta tras e bala. Riba e banda drechi. E ta di peliger. Sicilia. E ta bin un cruce largo. Bal ta bounce back ahí. Tese jugador Piar. Piar que bal de un su poder. E ta le mas pa atrás kinan pa Jamrick Santiago. Santiago tin Luna riba dje. E ta le mas pa atrás awor pa Marnix. Marnix ta bin un tiro. Mansu rechaza kinan di Terrence. Camino Terrence por laga e bal bay fácil pe portero. El a bay rechaza e bal a kue malu. Bira un tiro di skina. E peligro no acaba ainda pa Real. Cambio di bala aki tambe. Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. E partido ta empatá 3-3. Arton Cecilia ta esun ku ta besi esaki. Atenshon. Arton Cecilia. E cruza ta bin. Bal ta bounce lora. Anto ta bira saki di banda pa ekipo di Flamingo. Ora ku Kram. Esaki ta long e kita segun mi. Sí. Long su pia ku e kram aki. Santiago. Ok, mientras tanto bala ta de parti defensa di ekipo di Flamingo pa ta sigui ta empatá na tres. Vamos ku e bala ku man gewoon si referee fluit. E ta bira handsbal korektamente, ta bira handsbal si. Paso bo tin ku laga e referee indiká bo promé ta kiko e kos ta. E bala ta plat pero e no ta duna bo e derecho di yega ku e bala den bo tereno. E no ta duna bo e derecho di ku e bala ku man. Wak, e wega, e bala ta den wega. Wak, bo mester bisa refri ku e bala ku saka e bala pafó, anto bisa refri ku e bala no ta bon. Bo Sí, comprende? pero bo sa Rene, e kosnan ei ta kosnan ku bo ta mira den futbòl profeshonal afó no. Un ora nan ta kon kore disidí ku e bala i ten'é asina asina ei. Sí. Eigenlijk e hungador mester si sinti ku e bala tin algu straño mester saka e bala na banda anto indiká e refri kiko ta e problema dje bala. El a bira un tiro liber, na kambia e bala e bala ta bon. Sí, na kambia. Na kambia e bala, kema e bala ta plat di bèrdat. Pero esei no ta ta e manera pa e hungador ta tin ku hasi Handsbal, pero awor ke hugá di fair play, Real Rincon mester hunga e tiro na banda! Si, e hugá di mester bira hugá di fair play pasobra e hungador no ta intencionalmente la bai ku e bala, ke men in su instinto a bis'é mishi ku e bala wak e ta plat. Como si e ref a fluit, si e ref a fluit handsbal, e no ta supose di e karchi tambe, nan no a bisa esei di e les ku a bai? No, e no, no, e no mira pasobra e hugada no ta un hugada pa karchi. E no ta bira un hugada pa karchi, pasobra no ta tin ningun peliger, nada ku por a okashoná un Laga bisa, laga bisa si bala bini, anto ku Real ta den atake, anto ku e hungador a disidí ku e bala ku mama bisa ku e bala ta plat. Ah, dus e no bai para un kontra, un atake di Real den No, momento. nan Bon. mes ta den posishon dje bala i e wega ta praktikamente morto na e momento. Atakando Fabio Ire ku e bala, e tin ku laga e bala bai. E ta entreg'el na Luna. Luna ta dale duru dilanti kinan Zare pero e speed di Fabio ta yega. E ta ka bunita. E ta entreg'el na Zare. Zare ta entreg'el na Anita. Anita ta drecha ta tira bou den tera domina. Cooks ta tira na banda. E ta bira tiro di skina. E kap ku Fabio a hasi ta hopi bon paso ta henter un multitud el a kita. Anto lo rebala aki na e medio luna, manera nan ta bisa den futbol. Correcto, e yega asina bon cerca e hungador Zarek Merenciana p'e por a drecha tira, el a opta pa bai pa Anita. Crooks ka drenta un bon ke gol su dilanti, a saka un tiru ka dal den pia di e defensa y bira un tiru di skina. Tiro di skina ku Oliana. Ta bai kobra pa ekipo di Flamingo. Un partido ku ta empatá na tres. Tur e seis golnan ei a kai den e promé tempu. Un kos m'a ripara Rene, den e kaya seis aki, den e promé tres weganan aki ta tin hopi gol. Korekto, si, e seisnan aki huntu ku e ochonan di djaluna, ayera ta tin sinku mas, pa tres partido ku Aram Rate Cruze ta den area domina akinan pa Anthony. Anthony ta rechasa. Nos ta gana minuut 69. Rabu ta riba y Rabu ta bou. 6 nuebe minuut domina den parti defensivo. E bala inka pa Cooks. E ta lagele pa Rojon. Rojon back pa Cooks. Cooks ta cambie. E ta hañando Anita. Anita ta filtra e bala dilanti. Bunita kinan coriendo kinan ta Cooks bringando e bala. E ta cay back cerca Oliana. Arbitro ta pita. Sí, Anthony ta na suela. Sí, Anthony ta na suela. Santiago ta bai subi aki. Kijk na Santiago. Gideon Mbappé Santiago. Asina neme. Mbappé. Mm -hmm. Sí, manera mi ta bisa bo, un total di 13, 19 gol den tres partido. Te na e momentonan aki. Te na e momentonan aki. 19 gol den tres partido pa loke ta trata weganan di kaya 6. Kora bo aina tin ku kuminsá esun di e e kua kaya 4 esun yama? Segundo divishon toch? A mi sa Eredivisie. Hopi gol den Eredivisie, anto segundo divishon ain no kuminsá. No kuminsá ainda. Mañana ta kuminsá toch? Mañana tin. Ta mañana tin wega di Sí. segundo division. Mhm. Uh, Bos Boneiru ta ahí? Nos ku double check esei. No. Lamentablemente mañana nos no ta ahí. No ta costumber tampoco ku Sí. Bos Boneiru tabata. Paso esaki ta esun ku ta e Copa FFB. no? Sí, Normalmente sí. nos ta ahí ora ku ta final. Ora de final ta den nos ta ahí. Mi no sa ku awor aki ta bena ta bengo final despues pa esun subi toch? Mi si tin ku ta subi bai prome divishon of bo ta. No, esei si mi no sa. Nos tin ku check ku hendenan di FFB ta kon esei ta bai. Asina ta, Eredivisie, segunda Si, ami divishon. ta magina mi, si nos wak lo logiko, bo ta un esun ku bira kampion dje bou tin ku subi bin ariba, anto esun ku ta di Ami, seis ta bai segun mi bou. a komprende ku Of ta si no, nan Kopa ta keda. FFB mes. E ta. Of no? Nan tambe ta hunga dos buelta bia aki. Anto ke dosnan mas ariba lo tin ku hunga pa e final, semifinal ku e dosnan di djariba ku kaba na di sinku ku seis. Tin mi mirele pa Kopa FFB manera antes. Nos no double check esei. Mientras tanto e wega ta momentanamente wantá. Ora ku tin un sake di banda pa ekipo di Flamingo. Ta un kambio ku tin ku wòrdu hasi. No, e wega ta bai sigui, no tin kambio. E bala a butá abou pa Luna. E ta kambi'é, no, ta Terrence a kambi'é kompletamente pa e hungador Ku a drenta kinan ta Clemencia. E bala krusa pa Cooks. Ta bira sake di banda. Sake di banda ora ke bala dal den kurpa di Piar. Bira sake di banda na fabor di Flamingo. Nos a mira ta ken a sali for e partido. Mauro? Parse nos ku ta Mauro a sali for e partido. No ta asina? Pa Clemencia no? Sí. Sí, Mauro a sali. Mauro Sicilia a sali for e partido. Awor si tin bai tin cambio. Ku Jamison Santiago ta sali pa e otro Santiago drenta. Sí, Gideon Mbappé Santiago. Gideon. Anto bo tin Rodion Santiago tambe riba tereno. Sí. Anto ku e Santiago den gol. Hopi Santiago. Oh, Santiago. Santiago ta baha, Santiago ta subi. No, Ridion. Boys, bringen, bringen. No, Ridion no ta Santiago, Piar. E bala saca. E cabezazo di Kevin. Ka drenta partido tambe, no? Kevin? Ta Kevin? Sí, Sí. Kevin. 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 Kevin tambe drenta partido. Sonet. Sonet, ta bo tene. Sonet, Kia Sonet? Kevin Sonet. Un tiro libre na favor di Real Rincón. E partido ta empatá 3 pa 3. Robert Robert Frans ta dale bala duro den terreno di Flamingo. Bala ta kai serka Cooks. E ta entreg'é na Oliana. Oliana ta kita bira riba e banda drecha, ta bolbe bira bai bèk riba e banda robes, ta drenta sirkulo sentral, e ta kambia bala kompleto, mucho larga e pase, ta pika, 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 lora, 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 sali na banda na fabor di e ekipo di Real Rincon. Partido ku ta empatá na tres. Nan ta pidiendo cambio pa Gato tambe. Sí, e gai Gideon aki ta warm up hoy. E bala ta bounce den territorio di Real Rincon, bringando e bala kinan, fra rechazo ta bin di Eustacia, domina bon pa Clemencia. Clemencia ta la dale bala dilanti. Akinan Robert ta hinca pia, ta sakele, ta yega riba otro un banda, rechazo ta bin, ta Santiago ta rechasa e bala, ta sali na banda na banda na fabor di Atletico Flamingo. Cooks ta domina pa Flamingo. Cooks ta cruza e bala dilanti pa Fabio Ire, rechazo ta bin di Eustacia. Ora cu arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Flamingo, ora cu Yanga ta buta su net abou. Pero e wega ta sigui. E refri fluit awor. Atenshon! No, e refri no a fluit, pero e bala, nan a buta e bala para si. Anto e un a reclama e refri. E refri bis'é, si, pero e bala ta patras, e no ta dilanti. Ah, ok, ok, ok. Si, a berdad. Si. Esei tambe nos a siña den les. Si, e ta ta hopi patras, anto e bala ta para. Esei ta e cosa mas importante, e bala ta ta para. Bon. Saka di gol, of no, ta offside e bala kita ta. Si, si, e ta offside. Offside e bala kita. Reina tabata den posishon adelantá. E bala rechasá dilanti den sírkulo sentral. Cooks ta purba na dominá. E ta kai serka Clemencia. Cooks ta ñele bèk den sírkulo sentral. Tres hungador. Nan ta kita e bala fo'i dje. Yanga drentando i nan Tauliana. E ta gana e bala. E ta lag'ele pa e hungador Sonet. Sonet Kevin. Sonet tin ku laga e bala bai mas patras pa Anita. Anita ta buskando Fabio Irek. Irek ta dominá. Ku trankilidat e ta bai riba su pia robes, e ta kana bai meimei tereno, e ta krusa e bala buskando Zarek, e persana den área grandi, e ta tira e bala na banda den gol. Ke bal, ke pasa? No! No! No pasó nada! No pasó nada. El a mané koka drenta mané den gol i nan, El a dal en zijnet, kore bai atras. Gato no se lo mas, awor si e kambio ta bin ta kere. Number 16 a bai subi na su lugar. Quenton Cecilia. Quenton Cecilia ta bai drenta na lugar di Ruwentley Anthony. Bon pase awor ei di Fabio Irek. Bon domina pa Zarik tambe que cana drenta pero e ultimo toque. Cedric a time bala malo, Blanken. Sí. La time bala malo, el a cai di bon pa Zaire. El bon intento, pero lamentablemente bala ta pasa zijnet. Sí, ken ta bai drenta na lugar di Ruwentley Anthony? Quenton Cecilia. Quenton Cecilia. Ta drenta na lugar di Ruwentley. Ruwentley kita meya sapato tur kofre riba tereno me. Un krama ta alena di sa den boki pero chaka. Ok, e partido ta bai continua. Saque di gol pa Real Rincon. 3 pa Real, 3 pa Flamingo. Nos tungando 77 minuut di wega. 77 minuut di wega. Mi no a mira Gijsberta. Igmar Gijsberta riba banki. No, e ta train, e ta coach fácil ku ami no re. Sí? Ta lazy te Ta lazy te. Jayo ta tei tambe tin ora. E bala rechasá, ta bin kai den defensa serka Frans. Anto ku Payo. Robert Frans. Robert. Robert ta tarda, pero e ta pasa e bala pa Eustacia. Marlon Eustacia ta cambia riba e banda robes. Bon pa Arton cu ta buta e bala net abou, pero kita akinan pa Clemencia. E ta cay cerca Cooks. Cooks mes ora dilanti pa Reina. Reina back pa Cooks, pero e ta bolbe añe. Di bon. Bon pa Irek. No tin offside. Irek ta tira e portero ta drumi ke bala. Oportunidad pa Flamingo e peliger ta ketu bai pero Jamrick Santiago ta gana e bala den medio campo. E ta dale dilanti pa Cabuya. Cabuya e ta butele kinan pa e hungador cu ta Piar. Piar ta bai di atake. Piar ta entrega e bala bon na liña atacando Real. E cruce atras no tin un hungador di Real. Awor e ritmo ta pa Flamingo. Un pase cambia pa Zarek. Zarek ta cu e bala bon. Zarek ta cana drenta. Zarek ta den e area grandi. Zarek tin e bala den cu laguel e bay. E ta cambiel e completo pero domina cu pecho pa Yanga. Rechazo ta bin di Eustacia. Bala buta abou akinan cu a Trinidad. Pero e ta buta e bou net bon pa e hungadornan di Real Rincon. E bala ta yega cerca Arton. Arton cu Clemencia. Arton ta bay dal e bala dilanti largo den man dje portero y Reina. Joel Reina ke bala. Arbitro ta pita un bia mas. Kiko arbitro ta pita? No, e hungador piar su bebescherm a kita. Pa di dos bia. Sí. Den prome tempo tambe la sali. E bebescherm no ta un ko chikis asina aki. Baby. Sí, de Baby ta. Entonces, sí. Baby scherm yama. Juist. Baby. Fabio pordona su ex, ex equipo, wey. Sí, bon oportunidad pa Fabio Eric. E partido ta continua. E capitan Anita, su pase kita bon pa e hungador Santiago. Rechazo ta bini, arbitro ta pita. Foi prome tempo Jamrick ta cometiendo hopi fout. E laña karchi tambe. Sí. E biaha si e laña. Arbitro a pita awor ei. Tiro liber pa Flamingo ku ta buskando e viktoria, no? Sí. Nan prome tres punto pa kaya seis. E bala saká na banda Clemencia ta dominá riba e banda drechi. E ta bai meimei tereno. Pa Reina, Reina su net, nan dos ta dal den otro, e ta yega serka Yanga di Real Rincon, Reomar Yanga ta dal e dilanti sin direccion, arbitro ta pita, arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. 80 minuut y 30 secondo nos ta hungando di wega. Mas hungador di Real ta bay calenta aki. Robert. Robert Frans. Sama topa Robert Frans riba kaya, no? Robert di ku mi siniki. Den kaya 6 bo ta bay mira me trobe. De la bini pa yuda su ekipo trobe. Ando ku dos gol. Ku dos gol riba su nomber. Dos gol riba su nomber awe. 81 minuut. E partido ta empatá na 3. No lubida, djaluna dia 20 weganan ta sigui. Djaluna dia 20 ta Vespo kontra Vitesse. E dos veinan kuater di viktoria si nos no sa. Si ai bo mester ta den Stadion Antonio Trinidad pa bo por Den Stadion Antonio Trinidad bo mester ta pa bo mes mir'el ku bo mes wowo. Anto ora bo ta bin, bin ku bo radio, bin ku televishon, bin ku telefòn, iPad, tur e kosnan ei pasobra bo ta yele ripitishonnan mira tambe durante bo ta sinta den tribuna. Rene, awor mi tabata na bar anto mi ta bisa nos brother Jan, mi di ku Jan, what about Bo san buta un televishon den bar aki pa ora nan disidí bin durante wega nan por para wak un pida. Korekto. Jemrick Santiago ta perde bala ku Sonete, pase ta bon aki nan pa Irek ta harma e tiro ta bini ta dale den kurpa di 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 Robert Frans ta bira tiro di skina. Tiro di skina. Didi Frans ta bai subi aki nan. Didi Frans ta bai subi pa Na ekipo lugar di Frans Reina. Reina. Farson Reina. Ku e palabra ta Guyito. Guyito di nan ta duna nan chance di keinta. A veces start nan motor pa nan keinta. Tiro di esquina pa equipo di Atletico Flamingo. Un saludo pa Brucho Reynes allá na Curaçao. Siguiendo partido nan di Bonaire. Brucho Reynes tin un programa di Game Over, bo sa wak e? Sí, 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 sí. E programa no, e programa eigenlijk no. Mi sa volg ora ta post ku nan, anto te bo skibi Game Over. Sí, ah, Wega game kaba. over, tur wega kaba. Tiro di skina ma bon. E cruza ta bini alto den area. Sonet ta purba na cabeza. Arton tambe ta cabeza. Hirdrik. Rechazo di Arton. Ta bira tiro di skina un bia mas. Na a grita offside pero ta Arton a dal e bala. Tiro di esquina un bia mas pa equipo di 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 Flamingo. E bia aki ta Oliana ta bai cruza e bala. Prácticamente den e área grandi nos mira uh, 10 hungador, 9 hungador di Real Rincon tur ta den área grandi. Ta Cabuya so ta dilanti. Lianga ta yibando na tereno aki pa e hungador Arjen Lalta subi. Lianga bandona. Ken ta drenta? Lalta. Arjen. Arjen Lalta. Real Rincon dunando oportunidad na su hobennan si, no? E bala cruza bou den área, rechazo di Blanken, otro saque di banda. Ahora bo mira tiro di esquina nan aquí, no? Bo mira tiro di esquina nan asina aquí, cada bia un tiro di esquina ta manera cu ora cu bo ta picha. Anto e hungador, e batidor ta bati di foul. O no? Oliana ta kla pa cruza. Oliana ta cruza. E bia aki, bon! Kita di cabes pa Eustacia. Bala ta bounce bai sali na otro un banda di tereno. Ta bira saki di banda pa Flamingo cu ta poniendo un tiki presion asina aki riba e defensa di ekipo di Real Rincon. E bala den tereno, bon pa Anita! Nan ta tope! Kiko e arbitro ta pensa? Nos tin ku mira e hugada? Nos tin ku mira e hugada? Laga nos wak e ripitishon. Mi no ke bisa nada. Ami no ke bisa nada. Laga nos ban mira kiko e arbitro ta buta. Un cosa ta bay seguro e Kevin ta bay kachi so Kevin a pusha e arbitro. Kevin a pusha e arbitro. En otro, den otro situacion un jugada asina bo ta haya karchi cu rabia cu ey. Bo sa asi? Si. Bo no tin maki mishi ke refri. Mi ke ni man bo no tin maki duna e refri. Ni bati man dilanti dje. Si. No, algo A tiro pone di bala skina. tiro di skina. E wak e ripitishon. Nos no haña ripitishon, ma nos mira. Nos no haña El ripitishon. na borde sa bute. Ya. Awe, awe Boris a bin brabo, hombre. La nos wak e hugada aki. Tin hugada aki. Nos mira e hugada aki. E, e ta, e ta, e ta. Tiro di skina, e ta kobra rechaso di Arton, e bala ta bounce bai kai serka Clemencia. Koriendo kabuya, Clemencia ta gana bai riba e banda robes, Clemencia tin ku laga e bala bai, ta perde bala atakando e ekipo di Real, nan ta tene Clemencia, su moketa ta bai swing einan, anto Clemencia tin ku haña karchi. Clemencia tin ku haña karchi. Nos por mira ki karchi ki mester ta karchi el. Sí. Den tabata último un gado ku ta bisa ku. Manera un hugada asina aki, mi ta bisa bo, bo Tu- último opshon ta di buska e karchi nu. Tu dos aña karchi, tu dos aña karchi. Sea pasobra esun a zwaai Zwaai moketa. si. Anto Neville ta bisa esei ta korekto. Sí. Pero Clemencia el a mira que el a perde bala y nunca ten otro opcion mas pa salba su pa salba e e e momentonan aki el a opta pa coge te hungador tene. Para e hungada y Para e hugada y nana. Esey tambe ta esey e reglanan di futbol ta tambe no. E karchinan bo tin cu usa nan inteligentemente. Bo tin cu busca No por nada. No por nada. Reclama kico e loco nan. Si. E bala cabeza. E parti defensivo ta kai serka, hungador di Real ta tira, awor aki nan nos ta mira Arton ta tira bon, e bala ta den gol! E bala ta den gol! Real Rincon! Arton Sicilia! Arton Sicilia no ta pordoná! Na di 87 minuut Arton Sicilia no ta pordoná tot esaki ta e Real di den ultimo minuutnan. 4-3 pa ekipo di Real Rincon. Karchel ta kai akinan pa Anthony tambe na banki aki. Ai, ai, ai. Esaki ta den oranan di doló. Den e oranan di doló esaki ta. E minuutnan final ta di Real Rincon. Ai, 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 no momento ku un Flamingo tabata buta preshon riba ekipo di Real. E kos a bolto bira di otro un banda, to Real si ta haña e si no ta pordoná. E wega ta sigui, Clemencia, e taña Irek, Irek ta buska Cooks, Cooks ta kambia e bala, e taña Anita, Anita e kapitan, tin ku laga e bala bai, Cooks ta koriendo, rechaso ta bini di parti di Jamrek Santiago, e ta manda e bala leu ayá. Te den kunuku di finis. Te den kunuku di finis. Di wapen tumba e finis su vuurwerk nou. Saque di banda. Nos tin 89 minuut. E partido ta 4-3 pa Flamingo. Pa, no, Real Rincon. Pa Real Rincon, e bala ta bek den tereno. Anita ta busca modo di pone bala abou. E ta keda kuné. E ta perdé. Rechazo ta bini. Otro saque di banda pa Flamingo. Mientras tanto e gol a bira 14 gol. Sí. 14 gol. Sí, toch? 20 gol. 20, 20, 20, sí. 20 gol den tres wega. E bala ta cerca, Cooks den área. Esey sí ta offside. Offside. Esey sí ta offside. E prome piano. E cas, e cas ta bon traha. E cas, e cas ta bon traha. Di parti di defensa di Real Rincon. E hungador of e fanatico cu ta contento awor aki ta Rudy. Sigur? Ay si, Rudy ta contento. Mi Paso bisa tin beta, e ta gana toch e ta Si, rabia. si, si. E ta bisa mucho no un malu, pero e ta masha contento me cu na gana. Ocho minuut adishonal nan ta duna. Ocho minuut mas awai. Ocho minuut adishonal. Nos check. Bo wak, bo sa wak e e e porcentahe di bal di posishon di bala di kada ekipo, bo sa tin e? Ah, ok, nan tin e, nan ta notele den. Kali komo ta check e pa mi? E ta mustra basta pareu si, seke dos ekiponan. Toch el a duna su punto di bista si. Si? Si. Di? El a bisa ku hungadó ta malu, si Real si su meti. Ay ay ay, nos konosé nos fanátikonan. Un saludo pa Rudy Cicilia. Hall of Famer. E tiro liber cobrá pa Jemrick Santiago largo den den tereno di Flamingo cabeza pa Son Oliana. E ta cai cerca Fabio ta lagele pa Zare ta lope bunita pa Fabio. Fabio ta tira portero ta traga e bala. Rechazo di Arton. Bon actuacion dje portero e bandera bai laira e hungador Cabuya ta den posicion adelanta. Bon oportunidad, tremendo wega. Tremendo wega. E bala, wega di merdi. E bala ta ser canita. Flamingo ta buscando e gol empate. E ta capa riba e banda robes. E ta entrega e bala pa Fabio. Fabio ta sacar e ta wak. E tin dos, tres jugador riba dje. Pase ta bunita, bon pa Sonet. Sonet tin e jugador riba dje. E ta bay cruza. Cruza pa ken? Kita di cabeza kai cerca Zarek. Zarek ta cruza un bia mas no tin jugador. Coriendo kinan ta Arton. Arton ta bay rechasa. Duro dilanti. Buscando Cabuya. Cabesazo di Clemencia. Kita kinan bunita ta manda. Clemencia ta gana e bala. E ta entreg'ele na Terrence Trinidad. Terrence ta cambi'e pa Luna. Luna tin sacar awak. E tin cu laga e bala bay liye. E ta laga e bay pa un pahira ta buta e bala abou. E ta entrega e bala. No, dilanti kita bon pa Frans. Frans ta rechasa. E ta kai bek serka Trinidad. Trinidad ta entreg'el na Oliana. Oliana di Flamingo ta kita bai. E tin ku laga e bala bai meimei dos hungador. Pase, rechaso di dje. Me aki Cooks ta ñe rechaso ta bin dje defensa. Bala ta bai kai bek serka Clemencia. Clemencia ta entreg'el na Sonet. Sonet ta riba e banda drechi. E tin ku laga e bala bai. E ta krusa den area. E bala kita di kabes pa e hungador Frans. E ta kai serka Arton Cecilia. Arton ta manda Oliana bai ku papan Siseng e ta buska modi bai laga Luna tambe e ta entrega e bala bon pa Kabuya, Kabuya bek pa Arton, ate peliger, Arton ta den area, e cruze ta bini, pero no tin hungador di Real Rincon, awor e ritmo ta pa Flamingo, Sonet ta domina, e minuutnan ta kanando, e cruze pase largu dilanti, kita di kabes pa Blanken, domina ku pechu pa Oliana den sirkulo sentral, E ta bolbe laga e bai pa Anita. Anita ta entrega el e bon pa Cooks. Cooks ta avansa. Cooks ta kore. Cooks ta den area. Cooks tin ku laga e bala bai. Ta tira den area. Domina pa Eustacia. Eustacia ta entrega el e mesora pa Cecilia ku ta entrega e bala dilanti. Sake di banda sta na fabor di ekipo di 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 di. Kabuya ta na suela aki. Kabuya ta na suela. E Tres sake di minuto bai kaba di e ocho. E sake di banda ta na fabor di Real Rincon. Flamingo ta haña su oportunidatnan, pero sin gaña e minütnan final aki un merito mi ta duna na e portero. Sí, Santiago. Santiago. Dos, tres, sigur sigur el a salba. Sigur sigur e tabata e parti den e ultimo diesinku minuutnan ku Flamingo ta butando e presion. Te tabata ta esun ku tabata tene su gol limpi na e momento ei. El a mantenese ei na tres tres asina ei te ora ku Arton a skor e gol pa hasi wega kuater pa tres. Mientras tanto nan ta atende ku kabuya shownan kòrda djaluna maña maña tambe tin wega bala boso por bin stadion bin wak e weganan di e e playoff di kuater laga mi pone asina ei kaya kuater òf ta esunnan ku tonga mas abou nei anto e weganan di kaya seis. ta tuma luga djaluna. Vespo kontra Vitesse, e dos veinan ta bai topa otro. Kua ta di viktoria nos no sa. Esei bo mester ta aki den stadion pa bo mir'é. Nos ke mira mas hende na stadion tambe. Kabuya ta bala na tereno akinan, awa ki otro Santiago ta subi. Esaki ta ruman di e long Santiago. Si. Awa aki ta tur Santiago, dorna na Santiago. Ma bon, ta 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 awo aki ta Santiago so tin riba tereno ei. Esaki ta Jamir. Yamir Santiago, ta nan tur ta ruman? Si, ruman di Long ku Jemrick. Si. E bala ta bek den tereno. Bala ta bek den tereno, ta sali na liña final, ta bira sake, sake, sake di gol pa Flamingo. E bala saka pa Clemencia, Clemencia ta bai meimei tereno. Dominá, subiendo Terrence, su pase dilanti pa Cooks. Cooks ta purba na sali for dje hungador. Cooks ku dos hungador ta perde bala. Bo tin ku laga e bala bai. Ora ku Piar ta gana e bala e ta push'el un poko dilanti. Atakando Real buskando di sinku. Atakando Real buskando di sinku. E bala ta sali na liña final. Arbitro ta buta e bala ta bira tiro di skina. E bala ta bira tiro di skina pa Real Rincon. Ora ku e minütnan ta sigui, nos tin 90 minüt mas 6. Falta 2 minüt mas pa nos yega na e parti final dje enkuentro aki. Un wega dramátiko, sigur sigur pa un Flamingo ku espektativanan tabata grandi. Nan tabata dilanti 3 pa 1 na dado momento pa mi mira kon nan ta kai na tras awor aki na 4 tres. Esei ta e resultado ku nos tin awe. Na na spañó nan ta bisa bo remontada. Korekto. Tiro di skina pa Real Rincon. E bala saka Arton ta tuma e bala. Arton ta tok'e patras. Atakando Flamingo nan gana e bala. E pase ta largu. E ta rechasá pa Blank. Nan ta buskando Fabio Hiri ku e bala ta bounce den tereno. E ta sali na banda na fabor di Flamingo. Flamingo e bala saka ratu. Ta bira kon e muchacho ta kore ku e bala ei. Atakando e pase no ta bon. E ta yega serka Robert ta rechasá. E ta bira sake di banda pa Flamingo ku ta den minuutnan final. Nan ta buskando e gol di empate. E gol di empate nan ta buskando. Sonet ta dominá. E ta entreg'é na Luna. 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 E ta yega serka Roger. Anita. E ta buskando Clemencia ta dominá. Clemencia tin ku laga e bala bai pa Zarek. Zarek tin un hungador riba dje. Ta purba na bai lag'é. E ta avansá. E hungador ta saka e bala na banda. Sake di banda pa. Saque di banda pa equipo di Flamingo. E partido ta 4-3 pa Real Rincon. E bala saca den area grande. Hungador ta cabeza. E bala ta bounce. E ta sigui bounce. E ta sali pa banda na favor di Flamingo. E minutan ta bay. E oloshi ta den man di e refri. E cabezazo ta bin di e defensa. E hungador Luna ta meta kop. E Anita tin un pushamento. Estacia ta laga e bala pa su portero, Santiago ta drumi abou, e kos ta bai kaba pasobra e arbitro a mira su oloshi, e arbitro a mira su oloshi, e arbitro a mira su oloshi, enton mientrastanto e portero ta bai pere e bala, e ta pere duru, altu, largu te den tereno di Flamingo. E bala kabesa, akinan koriendo, e hungador Luna E bala dominá, atakando Didi. E ta buskando Sonet. Sonet ta bai den atake. E pase ta pa Zarek. Zarek e merese ana tin ku laga e bala bai. E ta entrega e bala kinan pa e hungador. E oportunidat ei. E hungador Sonet ta perde e bala. No ta Oliano. E tiro! Defensa ta ei pa kita e bala. E peliger ta ei. Didi tin e bala. Didi tin e bala. Didi ta krusa. E bala dominá. Hesbal! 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 Tiro liber pa Flamingo. Tiro liber pa Flamingo de Real Rincon defendiendo ku alma y kurpa e minuutnan final. Esaki ta e último oportunidat pa ekipo di Flamingo por empatá. E bala aki ta spesialmente pa un hungador ku por tira un bon bala, un bon tiro liber. Nos ban wak un barera formá di 1, 2, 3, 4, 5 homber di Real Rincon. Tras e bala ta Fabio Ire ku su pia robes. Tambe nos ta mira e hungador Ku ta Oliana. Oliana. Nos wak wai nan dos ta bai tira. De kaso momento nan kita hugada nan di laboratorio ta konta. Preparando Oliana ta tiro e portero ta kue bala tene duro den su man. Un aplauso di e publico ta p'e portero Santiago. Ainda todavia e bala ta den wega. E cabezazo ta bini. E bala rechasa. E bala ta cerca Rea Rincon. Riba e banda drecha e cruce ta bini lanti. Saque di banda ainda e arbitro no ta pita p'e wega caba nos a yega shen minuut di wega. Shen minuut di wega. E bala ta cerca Oliana. E ta cabeza. Rechazo ta bini di Santiago. E ta yega cerca Reina. Reina ta buta e bala abou. E ta cerca Clemencia. Clemencia ta dal e bala largo dilanti. Bala domina pa Arton. Arton, Arton ta kore kabe gai. Arton ta kita un mas. Nan ta tumbe. Rechaso ta bini. Karchi ta kai tambe. Karchi ta kai tambe. Ai, ai, ai. Ta kiko esaki? Ta kiko esaki? Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Gana 4-3 den un wega dramático. E hugada di e portero tabata ta esun tremendo tiro di Oliana, pero e portero ku e bala tene duro i kai drumi kuné eibou. Sigur nos tin ku bisa bo, Hungador di wega, e portero di Real Rincon. E portero di Real Rincon, sigur sigur. Hungador di wega. Esaki mi ta kere ta e wega di su bida tambe ke el a hunga we. Sigur sigur e hungador esaki ta e wega di su bida p'e portero di Real Rincon. Man of the match, manera nan ta bisa na ingles. Bon tiro di Oliana, bon tapa tambe p'e portero di Real Rincon. Mientras tanto, e tiro Arton ta bek riba pia, e tiro liber tin ku bai wòrdu kobrá i mi ta kere awor si e tin ku bira tur kos pa e ekipo di. Pa loke ta trata e partido aki, un barrera di dos homber forma atras e bala ta Robert Frans. E tin dos gol riba su nomber. Robert ta bin ku un tiro, cruce den area, cabezazo, bala ta kai akinan, tin un pushamentu, akinan Cooks ta gana e bala, Cooks ta bai den atake, tres hungador riba dje, i Cooks ta keda ku e bala, pitazo! Pitazo final! Final di e partido awe, Real Rincon ta demostra ku nan ta e team ketu bai ku ta demostra bo ku den kaya seis nan no ta pordona fasilmente. Den un wega emoshonal e ekipo di Real ta mustra ku den e minütnan final tambe ta doño di e minütnan final i asina Arton ta score di kuater gol pa asina paga Toulouse pa ekipo di Atletico Flamingo pa loke ta trata e partido aki. Ami ta Renny Winklaar hunto ku mi akompaña mi nos amigu Siki Caucho. Mi ta yama bosnan danki mas yele ku amor i plaser pa bosnan tur i ami ta kla.